nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa shum lum ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni October shata 24 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata gup shita rum 7 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, hpaji ni ni hkaja ga i lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte, hpang jahtum yu ngwi sharawng hkawn kumhpa lamang ni hpe shapoi ya na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 12, daw kaji 49 kaw nna 53. Ga ntsa de wan jahkrat nna ngai du sa ring ngai. Dai wan ya jang chyi kap sai rai taw gaw, ngai hpa n dawt shara nga na a ta? Tsawra ai, ari shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta e, Madu Yesu anhte hpe tsun shadum ai hta, ga ntsa de wan jahkrat na, ngai du sa ring ngai, nga tsun da ai hta, mai kaja lam hpe hkan tam ai ni a matu, Madu Yesu sharin shaga ai gaw, ngwipyaw simsa lam lu la na re. Tengman ai lam hta n rai, kaga lam ni hpe hkan tam ai ni gaw, hka bra ai de du mat wa lu nga ai. Dai majaw, tinang hte kaga masha ni shing n rai, tinang hte Karai Kasang hte mung n hkrum n ra rai yang, kaning rai lu tawt lai lu na kun? Dai zawn re ai aten hta, Karai Kasang kaw na mying ngwi simsa ai lam lu la hkra, kyu hpyi shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Dawkta Joseph Kaw Lu Yung Wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. Wunpawng myu sha ni a ninghkaw jan, nsin kata htoi hkra nan ya sai, tengman lam hpe magap da n mai, nhtoi hta e yawng dan pru na rai. Ya, ndai lang na ga san hta gaw, Waimaw Jau Ginwang Jamga mare kaw nga lai wa nna ya, Miwa gumsan mungdan htinghkyung e shanu nga ai Esther Dashi Hkawn Ra a ga san hpe htai ya na, langai hta, myu hte mungdan hpe makawp maga let, tai hpyen ni hpe gasat ai, sat ai rai yang, mara lu na kun? Nang kai yak kai ga san san wa i, Esther Hkawn Ra e, tinang a mungdan hte amyu sha ni hpang de n tara ai hku ya, n tara ai hku tawt lai shang wa nna, adip arip rai wa ai hpyen ni hpe tinang a mungdan, tinang a amyu sha ni hku nna, marai masha n rai yaw, anhte shawa kaw lit mung nga ai. Mungdan amyu sha ni hku nna shingla gasat nna, English hku gaw just war ngu ai, tara ai majan ndai hpe gasat mai ai da. Nawku Hpung gaw ndai du daw sai hkaw ai, matsut ai hpe n-gun jaw ai n re ai. Mai byin ai daram, shagrit shanem, htingram jahkrup rai ra ai. Grai shagrit shanem ra ai. Rai timung, jahtum jalai kaning n chye di wa ai aten hta gaw, mungkan majan lahkawng, mungkan majan langai ngu ai nga ai e. Dai zawn re hkan rai sa nga jang gaw, hka, nang n gasat jang n mai sai gaw, tinang mungdan hpe tinang makawp maga ra sai, tinang a amyu sha ni hpe tinang makawp maga la ra ai. Dai majaw, majan rawt ra ai, Japan majan. Dai zawn re ai, lai n mai re ai majan hkan gaw, Hkristan ni mung lawm wa chye nga ai. Ya, mai e n mai e ngu hpe ngai n htai lu, nawku hpung a sharin shaga gaw dai hku re ai. Bai lahkawng ngu na ga san hta, nam maling hkan jau gawng gawng ai aten hta e, masha hpe myi le le nna, gap sat kau hkrup ai rai yang, mara gade kaba ai kun da, ga nang nang kaja chye san e. Masha langai mi hpe sat kau hkrup ai, sat kau hkrup sai gaw, masha hpe sat kau hkrup sai gaw, dai majaw mara tai wa ai. Masha hpe sat ai majaw mara gaw rai nga ai. Rai timung, ding sang sang, n ju n dawng, pawt n dawng nna, sat nan sat mayu ai ngu nna, sat ai n re ai majaw, dai daram gaw mara gaw n kaba. Dai majaw, dai zawn re, ang katut byin mat ai rai sai i nga jang gaw, dai byin pru wa sai, byin chye ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, tinang a buga na masat da ai tara, htunghking lailen e, ndai ni hku nna shada da pri nem hkra jahkrup bawng ban ai, dai n nga mat wa, si mat wa ai masha a matu akyu hpyi ya ai zawn re ni hpe anhte galaw ya mai nga ai, ngu nna htai ya mayu ai. Ya, ndai lang na ga san hta gaw, Shweli Jau Ginwang, Loi Lung Sara Ninghtawn, Uten Pa mare kaw shanu nga ai, Pita Zinghtung Awng a ga san hpe htai ya na, shi san ai hta, anhte nta masha ni gaw hpung masha rai nna, Wadi nta ni gaw nat jaw naw rai taw nga ai. Wadi a nta na wunli nat galaw yang, anhte hpung masha nta ni hkungga wa mai shaw karum na kun da, gayak ai ga san rai nga ai. Rai tim, n yak ai. Anhte wunpawng sha ni hta, kaji kawoi, hpunau, mayu dama, kahkri katsa ngu nna, grai hkyik hkam tsawm htap ai htunghking nga mali ai. Wadi gaw nat jaw re, rai na re. Rai timung, Wadi jaw ai nat a matu hkungga ngu nna hkum wa jaw, anhte kashu kasha, kahkri kasha ni gaw, tinang a kaji kawa ni hpe hkungga lara ra ai, chyeju dum shagrau ra ai. Dai re ai majaw, shi hte nta masha e shi hpe hkungga lara, chyeju dum ai, shakawn shagrau ai hku nna, kumhpa wa jaw u, nat jaw ai hkungga hku na hkum jaw, shi hpe shagrau sha-a nna jaw u, shi a matu kyu hpyi ya u, dai gaw htap htuk dik re. Ya nang san ai ga san gaw, nang nat wa jaw nang yang htuk ga ni nga san ai hte bung taw nga ai, dai hku n re. Shanhte nat jaw ai nga jang gaw, anhte jinghku jingyu yawng gaw htunghking nga ai re majaw gaw, yawng gaw lit gun e, kadai mung kadai lai kahpu kanau mayu dama, kadai mung kadai wa jahkrum na rai nga. Dai zawn re htunghking kaw gaw anhte wa karum mai ai gaw e. Ya, nat jaw gaw hkum wa jaw nang, nat shan gaw hkum wa sha, masai i, masha ni hpe myit gum kataw shangun, ngu nna htai ya mayu ai. Karai Kasang shaman ya u ga. San ga mat htai lu na, sa ga bandung du na, san ga mat htai lu na, sa ga bandung du na, RVA a nsen hkam madat ga. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An a hpaji ningli hkaja lamang hpe hkam madat la nga ga. Shiga majan nu wa ni, masha hkum ding de shagu, awng dang ai ngu ai namchyim hpe hkam sha mayu ai ni hkrai rai nga ga ai. Awng dang ai lam mahkra ngu na daram, hkrat sum ai lam a manu kaw nna, shawng sharin hkaja la ai hkrai rai nga ai. Maga mi hku nna bai myit sawn dingli yu ga nga yang, awng dang ai ngu ai a manu hpe lu la na matu, sak jaw ra ai manu ni gaw n loi la nga ai. Dai ni mungkan masha law law awng dang ai masha ni a lam hpe law malawng ngu na daram chye mayu nga ma ai rai tim, dai awng dang sai masha wa, gara hku shakut shaja ai, awng dang ai prat hpe lu la na matu, hkrat sum machyi nna, gara hku awng dang hkra shakut wa ai ngu ai hpe gaw, myit sawn dinglik yu na matu, malap chye nga ga ai. Miwa gumsang mungdan na billionaire kaba rai nga ai Jack Ma ngu ai Supagala wa awng dang ai lam de du lu na matu, shi hta sum machyi ai lam ni law law nga lai wa sai hte, shi hkrat sum machyi ai mahkrum madup law law kaw nna langai mi hpe gam garan yu ga nga yang, Harvard dak kasu jawng lung lu na matu, shi lang shawk ai rai timung, n hkap la ya ma ai lam, dai ni shi mungkan hpe sakse hkam da ya nga ai. Shiga madat nu wa ni, masha gaw asak kaji tim kaba tim, awng dang ai lam langai ngai lu la na matu, ging dan ai manu hpe teng sha wa jaw ra ai. Ndai ginlam hpe yu ga nga yang, awng dang ai lam de sa wa lu na matu, law law lang hkrat sum ai lam gaw, manu grai kaba ai lama ma hpe lu hkyen sai ngu ai lamik kumla re hpe mung, htai da ya nga ai. Shiga madat nu wa ni, mungkan ntsa lama ma hpe laklai shai nna awng dang ai lam hpe madu da ai ni, myit maju jung let, dating shakut shaja sa wa ai ni rai nga ma ai. Chyum laika hta yu ai shaloi, kasa Pawlu gaw Roma mungdan hta Karai Kasang a mungga hpe gwi gwi hkaw tsun shajam shabra lai wa sai. Shi a awng dang ai lam gaw, myit maju jung let galaw ai a majaw rai nga ai. Kasa Pawlu tsun ai hta, langai sha ngai hkan nngai, hpang maga man ang ai arai ni hpe chyan la let, madu hta Karai Kasang a grau htum ai shaga la ai lam ngu ai kumhpa hpe lu na pandung shadaw du hkra, ngai shakut shaja nngai, nga nna tsun tawn da nga ai. Shiga madat nu wa ni, anhte a asak hkrung lam hta, lama ma awng dang mayu ai rai yang, myit maju jung let galaw ra nga ai. Myit n mai bra ai, kaja ai lam law law nga ai rai tim, grau ahkyak ai ngu ai hpe lata la nhtawm e, tatut awng dang hkra shakut galaw ra nga ai. Kalang kalang, bungli law ai rai tim, yaw shada lam n nga yang, awng dang lam ngu ai de mung du lu na n rai nga ai. Hkrum tsup nga ai ni anhte nlang hte dai lam myit nga ga nga nna, Hpilipi daw kaba 13 kaji 15 hta tsun tawn da nga ai. Shiga madat nu wa ni, anhte a Hkristan asak prat hkrung lam hpe bai myit sawn yu ga nga ai shaloi, Karai Kasang n lawm ya asak hkrung lam a yaw shada lam pandung de n du lu nga ai zawn, yaw shada lam n nga yang mung, asak hkrung lam lachyum n pru nga ai. Lachyum n chye ai asak hkrung lam gaw, myit mada shara n nga nna, manu n dan nga ai. Shiga madat nu wa ni, anhte Karai Kasang a myit ra sharawng ai lam hpe n hkan nang lu ai lam gaw, anhte nan bungli shalaw la ai lam hte bung nga ai. Ga shadawn tsun ga nga yang, Chyum laika hti sumru akyu hpyi na aten hta, sumla hkrung yu, internet lang nna aten shama gaw ai. Dai majaw, myit mada yaw shada let asak hkrung ai wa, apu asi law law si let, myit dinghpring dingman ai hku nna hkawm sa lu ai. Bai nna, Karai Kasang a yaw shada lam hpe mu mada ai wa, htani htana asak a matu, myit shajin da lu ai wa rai nga ai. Dai ni anhte asak hkrung lam hta, masha law malawng dinghta ga nga ai laman hta, tinang a matu sha myit nna asak hkrung ai, tinang si mat wa ai hpang, masha ni myit dum nna labau nga na matu sha shakut chye nga ma ai. Dai re ai majaw, anhte asak hkrung ai aten ladaw laman hta, makam masham lam hpe labat langai tawn myit maju jung let, Karai Kasang tinang hpe gara hku yaw shada let asak hkrung shangun mayu nga ai, ngu ai nsen hpe madat la nhtawm, htani htana asak hkrung lam pandung ngu ai, awng dang lam de du na matu, shakut shaja hkawm sa wa ga ngu, hkam garan ai lamang hpe ndai kaw jahkring sai. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Mungkawng Jau Ginwang Namseng mare lawk masum hta shanu nga nna, ya ten kan pau magam bungli a majaw bang wa ginra wa du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan hpan nta Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai, Ave magam gun e hte Ave shiga hkap a la madat nga ai, mungkan jut man mali na mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga akyu hpyi dat ai, ngai na ningmu hte kalang bai n-gun jaw ga tsun yu nngai. Ya ten, Myanmar mung, mung masa a majaw mung rai nga ai hte, arau lai ni shara shagu yak nga ai, grau nna hpung lai, awn lai gaw Jinghpaw mung hta n lu sai. Bai bum shagawng hkan lai n nga ai hkan e, magam bungli galaw hkawm nga ai ni yawng lai n nga ai, nga nna myit n daw ga. Tinang lai nga ai shara de du jang, RVA lamang ni yawng hpe mung bai hpaw la nna, magam bungli galaw let mai madat la ga ai. Bai laika ni hpe lai n nga timung, tinang myit dum ai shaloi, rau ai shaloi, ka da nna, lai nga ai de du jang, laika ka da ai hpe sa bang mai nga ai. Ya prat gaw prat dep sai hte maren, tinang galoi rau yang galoi mai hpaw madat la mai nga sai gaw, Karai Wa a chyeju mung rai nga ai hte, arau RVM magam gun ni yawng hpe mung chyeju dum nga ga ai. Rai timung, lai nga ai shaloi laika sa bang yang, lai n kaja yang, shawng shang na gaw hpang shang ni byin taw nga ai hpe gaw hkrum sha ai sha n-ga, hkap la ai RVM magam gun ni jam jau na gaw teng sha re majaw, shawng hpyi lajin tawngban dat ai. Dai majaw, lai n nga ai nga nna myit n daw ga, lai nga ai shaloi mai hpaw madat laika ni mai bang sa ai ngu shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Lungsha Yang Jau Ginwang Nsi Yang mare hta shanu nga lai wa nna, Njang Lung Jau a seng kaw shanu nga let i, magam bungli a majaw Pawngwa ginra kaw du taw nga ai Stephen Naw Hkum Zau Tu gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai. RVM magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, kyu hpyi karum ya dat ga ai. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau nawku hpung masha ni hpang de, nye a ningmu hpe n chye n gaw hte, kalang mi bai garan kachyan dat lu ga ai. Dai ni na anhte Myanmar mungdan a mung masa lam gaw, manu mana shuk shanut ai madang de du nga ai. Mung chying mung shawa ni hkawm wa hkawm sa ai lam hte, tam lu tam sha kan bau magam bungli ni hta ram ram mi yakhak ginlut ai lam ni byin taw nga ai hpe mu mada maram lu ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, n ding re ai mung masa shuk shanut nga ai aten hta, tinang hte n seng n ang ai magam lam hte, tinang tsun shaga gring ai, n gring ai lam ni hpe manu mana dinglik nna she tsun shaga ga, myu mare kaba kahtawng n jawng shagu ngu na daram, hpyen wa a lakung lakap tai nga ai masha ni, hpyen wa ja gumhpraw jaw nna, bungli galaw shangun ai lam ni ya dai ni na aten hta sara shagu ngu na daram nga nga sai re. Tinang hpai jum lang nga ai hpung ni hkan hpyen de seng ai lam ni hte kaga n seng n ang ai lam ni hpe n bang da ga, tinang a asak hpe tinang a majaw sum machyi shangun ai lam ni n byin hkra sadi sahka let hkawm sa ga ngu tsun shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung Jau Ginwang, Maria Sara Ningtawn Bang Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Wa gaw, ya ten hta mungkan pyaw hpa lam hta lam dam nga ai nu wa hpunau ramma ni yawng lawan myit malai lu nna, mai kaja lam hta asak hkrung hkawm sa nna, kaja ai prat hta hkawm sa lu mu ga, grau na tinang hkum tinang hpe manu shadan let ni, manaw manang a matu, uhpung uhpawng a matu, mai kaja ai masha ni byin tai wa u ga matu hte ya ten hta hkawm sa nga ai nu wa hpunau ni, mung masa grai yak ai re majaw, sadi maja let hkawm sa ga, tinang a shim lu lam hpe grau nna sadi let hkawm sa ga, nga nna shana dat nga ai. Ya madun nna, Mama Mary John Malay Lum Ai shana ya na, yu ngwi mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawng mahkawn kumhpa lamang hta bai, yu ngwi shi kumhtung seng ra mahkawn da ai, Nu Maria a tsawra myit ngu ai, yu ngwi mahkawn hpe madat la lu na ga ai law. Hunggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna ya, Mangshi Sanhte Shang kaw du taw nga ai, Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu gaw, myit dum nga ai ya ten hta, mungdan magam hta shakut shaja nga ai, Duki salang ni hte, shawng lam hta shakut shaja nga ai, hpyen num hpyen la ni yawng, n-gun awai hkap madat la lu ga matu, hpyi dat ya ai mahkawn kumhpa. Namlim Ba Jau Aseng, Munglu Sara Ningtawn, Bagarai mare kaw nga lai mat wa nna, ya, Mugawng Jau Aseng, Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga let, Kambau magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, ya ten, Mai Ja Yang ginra hta magam bungli a majaw du taw nga ai, Aning Julia Labang Tawm Num, Ba Hkoi hte hkap madat la lu ga matu, Aning Tawm myit mang yaw shada lam mahkra, awng dang ai hte ngwipyaw hkam kaja let galaw hkawm sa nga lu ga matu, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Njang Lung Jau Aseng kaw shanu nga nna ya ten, magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai, Stephen Nawk Hkum Tu gaw shawng nnan Hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn ai. Ari magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, akyu hpyi ya dat ai. Ya ten masat langai Dappa ginra hta, yu hte mungdan a magam bungli ni hpe gun hpai nga ai, Du Kaba Hkra Shaga Zau Nan, Du Jum Seng Hkum Awng Ra, Du Nmaw Mung Jat, Du Gumji Zau Hkum, Du Adeng Brang Awng ni yawng, mungdan magam bungli lam hta grai pu ba nga na sai. Pu ba nga ai myit masin ni hpe Karai Wa kaw nna shalan shabran ya let, grau htum ai n-gun atsam, myit bawnu, nyan marai, machye machyang, atsam rai ni Karai Kasang shaman ya u ga, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Mungku jawng aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi Sunday shang kaw dut taw nga ai jan, Teresa Dawshi Hkawnu gaw ya ten hta e shawng lam majan pa kaw Royal Jam Jau hkam let, myu hte mungdan a matu shagu shaja nga ai, myu tsaw, mung tsaw, hpyen num hpyen la ni yawng, pu ai ba ai lam ni hkoi mat lu u ga, myit dum n-gun jaw shakram dat ai hkawn kumhpa. Shawng de Sumra Bum Jau Aseng Si Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw dut taw ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai. Myit dum nga ai ya ten myu hte mungdan hpe tsawra let, shawng lam magam gun hpai nga ai, ngai shi sha a kanam ni rai nga ai, Nbang Pita Mungdan Naw, Nhtung Zau Doi, Nsau Seng Lawt Naw ni hte shanhte hte rau hpyen magam gun hpai nga ai, Duki salang kaji kaba ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let, myu hte mungdan hpe atsawm sha makawp maga lu ai share ninghkring ni byin tai lu mu ga matu, ngai kamoi du nga ai shara kaw nna laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Sumra Bum Jau Aseng Si Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw dut taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw shawng nnan Wa Karai hpe chyeju dum ai. Ya ten Hpakan Jau Ginwang kaw sasana magam gun hpai nga ai, anhte sagu hpung masha ni yawng a chyeju madu, Wa Jau Kaba, Zuktaw Zungting, Sara Hpala Gam Awng, Sara Naw Ja, Sara Naw La, Sara Naw Nau, Sara Mahte Hkinjawng Lawt Awng, Sara Nhtawt Hku Zau Doi, Sara Shadaw La Chyem, Sara Naw Awng ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, sasana magam lam hta myit n daw ai sha, tinang hte seng ang ai bungli ni hpe atsawm sha gun hpai shagu shaja lu mu ga, anhte sagu hpung masha ni yawng hpe mung kaja ai makam masham hta woi awn zinlum lu mu ga matu, laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Nbang Hkawn Bu, Madalena Lasang Hkawn Ra ni, laksan ra shawng hpyi shawn da ai, Nu Maria a tsawra myit ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte gawn, shagwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.